Hoito somodde ki hoile. Te macállah, alhamdulillah, Allah taala Rohingya koumore hedayot adde rahamot nosiyot goijje de óibo. Tóile yiántu buza zadde ki Rohingya koum ettefak óiyar dase aiyér de dehá zar aste aste. Hondilla hoito saile, ziín niki de asé Rohingya koumor lidar báiyain ókkol asé, tará foila foila de asé sóiyi ham goijjíl, mazé maijjá no buzíyaré golti ham tura mura gorónor zoriya koumor gail fúinne, ziíne baáror decór modé de asé political, international de asé lobby goré de asé lidar ókkol, añárar Rohingyar báiyain ókkol, ziín niki de asé Mastor Tonkin, Nesoling, tará duní zon eriya. Te alhamdulillah, Allah toufik diye, hedayot diye óibo, tará yó sóiyi ham ehón gorédde dehá zar. Zeén niki de asé Mog bagi hoó de íbar de asé beci cúndoijja gorí de asé internationalor torfóttu de asé sifot diye ar dhoóñror mazé taráre félaiye Mog bagi hoó de ínoré. Toi Allaye de asé mane ki taráre beci rahámot diye de tolla buli, de asé Bangladecór refuji kemor mazé zaiyóre mozolum zati loi, mozolum koum íbar loi duk faiyé de, zulum háiye de manúic ín loi dola ónor zoriya Tonkin tará, Nesoling tará. Toi buzí faijjí de ki, te koum íbaye de asé mane ki beci zulum háiye de yían doro toro buzí faijjé. Hon tará? Tonkin sáb adde Nesoling, de asé tará duní zon koumor activist, koumor professor, toi itarar hámica izzot gorá foribó. Yar age no buzíyal tará golti goillé koume gail dilé diyé, sár mottú gail no diyó. Toi taráre fura koumottún hazor mazé lagibó. Tóile Mog bagi hoó de íbare sokto sifor mazé di félaiye. Eddhákottú de asé añárar moidanor mazé zong gorédde báiyain híine. Dhañro gorí eddhákottún añárar moidanor mazé ham gorédde báiyain ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain diyó, héttu yó fíçer, ar de asé international faáñçor mazé yó ham gorédde Rohingyar báiyain ziín, e de asé añárar leadership ókkol asé, hítara yó de asé mane ki sifot diyé Mog bagire. Tóile Mog bagi ehón sairó mikkáttu de asé buddí hárái félaiye. Tóile buddí hárái baade ehón Mog bagi ki gorér? Rohingya koum ze kessú Arkanor zobinor mazé asé, hítarar héçe zai, foót dóri fare, átot dóri fare, héngorí dola gorí gorí ar de asé, tarár buzádde hondilla, tuáñrar yar age Bangali hoileyó, sár mettú no hoiyúm, tuáñrar hók Bormár zalem militariye no de, añára tuáñrar hók diyúm, tuáñra de asé añárar ekká basai loó na. Ehón añára sairó mikkáttun sifot fori giyói, eddhákottú tuáñrar leader asé de ítara de asé, Arjentinar mazé añárálla mokoddima kúille, ICC, ICJ mazé kes kúille. Híyar baade eçé kessú tuáñrar thémedde ókkol zibá ARSA appúi asé, ítara yó añáráre tuai tuai marer. Te hétolla bóli de asé, añára tuáñráre zulúm tulúm nogoijjúm, haré hoódde, Mog bagiye decór modé kessú Ruáingga asé de ítararé hoódde. Tuáñráre añára zulúm nogoijjúm, tuáñra loi añára loi ettefák ói miliyaré tágiyum. Tuáñra loi añára loi miliyaré tágiyum. Tuáñráre zulúm ziín goijjíl, Bormár zalem goórmente goijjíl de. Tóile añára tuáñráre zulúm nogoijjúm. Héndilla ói miçá bail diyaré Ruáingga koumottú sopórt loibolla de Ruáingga koume bisar diyé de Arjentinar modé. Iín de asé faní ói zaibou goilla buli Ruáingga koumor áta sual gorá el de asé kesin lamai fare fán. Hondilla goittó saádde. Pelain gorédde Mog bagiye. Pelain pozicon bodoliyar de asé ehón. Tará uggúa bála koum de yían. Yar age militariye zulúm gorédde héntu tuáñráre añára basai loiyí héndilla hoiyaré bálai dehár. Lekin militariye 2017-or baade honó Ruáinggare farat zai zulúm goijjé de nái. Militari loi larái gorér fán gorí gorí Mog bagiye zai zaiyaré ki goijjé de? Faragín furai di félaiyé, manúic niyalai loi aiccé, Ruáingga sá sombottí doulottí luksan goijjé, lutfat goijjé, híin beggún goijjé de híinor sobut hoçé foóñiccé goi, Arjentinar modé foóñiccé goi. Hon tará foóñsaiyé, Mastor Thungin tará foóñsaiyé. Cúkuriya, alhamdulillah, Allaye toufik diyé taráre hé dur foijjonto foóñsai faribólla. Toi yíanolla bóli de asé, añára Ruáingga zati báiyain ókkol, koumolla ham gorédde báiyaindóre gail cúil noddó. Gail cúil doódde óile, gail doódde óile ham goittó mone nohoó fán ói zagói. Ham ín tháimmon tala ói zagói. Monzil mosjid foijjonto foóñsi nofaré, adá adi motí ói zagói ham ín. Tará furo saf ham gorí fare fán. Tóngin tarare tuáñra hímmot do. Tarare aró duk cúk ókkol tuáñra buzó, zeén niki taráttu monot táke fán, tará zaiyóre aró orot tokkar levelor modde zaiyóre foóñsai fare fán report ín. Te eddákottú internationalor part loi kéla foribó Ruáingattún, ar eddákottú moidani jong híba salu raká foribó strong goríyaré. Zeén niki Mog bagire sairó mikkáttu zodi mukabela nogoródde óile, háli tuáñra bosór thiya zodi moidanor modde lorai gorór hán óile ham noóibo. Sairó mikkáttu lorai gorá foribó. International part hoóde íba, híba de asé íba fura duniyar uggúa de asé mane ki organization, híinor modde ham gorá foribó Ruáinga koumottú cámil óiyaré, zeén niki duniyaye zani fare, añáráre zulúm hone hone goijjé de yían. Añáráre Bormar zalem government zulúm goijjé, yar baade Mog bagiye zulúm goijjé. Toóu añára uggúa koum Arkanor zobinor modde hozonor zulúm háiyum, hoto boddac goijjum, boddac noó de endilla hálot óigiyoi añárar. Etolla bóli añárattú e thaimor modde e dhái adde o dhái forok nogorí, e party adde o party forok nogorí, ze zettú fare ettú koum ibálla ham goró. International part or modde zetará niki lobby gorér, añárar de asé zeén niki leadership ókkol asé, tuáñra ítarare izzot goró. Tarálla dua goró. Taráre ham goittó aró mouka do. Toi baade moidanor modde zaiba ende ham gorér Arkan Rohingya Salvation Army báiyain. Fata futa háiyaré zobinor, zobin sibi dóri táiggé dé. E zobin honíkkoré loito nodiyum, añárar zobin añáralla hámaka añára azad goríyum, fura koumolla añára de asé mehénnot gorí zaiyum, marir date hoóñri aró de asé añára hoóñri dóri rakí diyum Arkanor zobin. Honó Mog bagi terrorist ore cóntarac ore loito nodiyum. Héen goddé íba Arkan Rohingya Salvation Army. Becá beci mehénnot gorér Arkan Rohingya Salvation Army báiyain de Arkanor zobinot. Yar baade ettefak hoóde cis yián Rohingya koumoré muúm diyé fán lager, hétolla bóli de asé, ar de asé baáror political man ziín asé, Rohingyar leadership organization ókkol ítara yó ham gorér Allah dilé. Te sairó mikkáttu kuitta ar zodi beggúne koumor ham goródde óile zaleme añáráre zulúm gorí nofaribó. Mog bagi óite, Bormar military óite añáráre zulúm gorí nofaribó. Toi yar age zulúm kiyólla gorí faijjé dé? Añárar party alok alok, uggúaye uggúare dei nofaré, iínor zoriya na ettefakir zoriya añáráre zulúm goríbolla mouka faiyé dé. E kafer bedin iín ókkol iíne. Toi hétolla bóli aró hoitó saidde aññí, Rohingyattu ar fudún átiyaror party asé Bangladecor héçe, RSO, ARA, Islami Mas. Tuáñra koumolla ham nogoríba. Tuáñrattú yó hók boinné, ettefakor sáte koumor mocuwara loiyaré moidanot zai ham goríbolla. Tuáñra goijjúm, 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 aijja goijjúm, foóru goijjúm, toóru goijjúm hoiyaré thaim yar age 40 bosór giyé goi. Moóntu ar ho bosór zagói hoói nofarir. Héndilla golti ham, héndilla dúha diya ham, meherbani gorí Allar wasta ar nogoijjó. Sóiyi imandarir sáte ham goittó mone hoódde óile, tuáñra yó cámil ói Arkanor zobinor modde issá loibolla kucíc goró. Arkanor zobinor modde uggúa party ham gorédde, taráre lagai diyaré etodin tuáñra sai táiggila, dhoóñr búl goijjó. Aró foñçe foñçe bólke golloti goijjó, tarár loi hosúri ókkol goijjó. Nobuzí goijjó óibo cáyot. Tuáñra Allattú maf só, koumottú maf só, yar baade imandarir sáte Arkanor zobinot zaiyaré tuáñra e ham goríbolla kucíc goró. Ehón añára saidde ki, Rohingyar átiyaror party zedún asó, tuáñra yó ettefakor sáte moidanot zai ham goró. Ar Rohingyalla de asé, dec bidece duñri duñri hók tuadde lidar ókkol ziín asó, tuáñra yó nizor koumolla sóiyi hálas dilottún tuáñra de asé Rohingya koume hók fade torikalla ham goró. Becá beci tuáñra beggúnoré cúkuriya gorá zar. Zedún bái ende koumor azadilla ham gorór, mehénnot gorór, tuáñralla dilottú dua gorá zar, de asé mani tuáñra báiyain beggúnolla. Añárattún e thaimor mazé ek báiyoré ek báiye gail don, cúl don, íin ottó thaim ar nái. Yar age nobuzí dile diyó, buzí dile diyó, sármettún honó báiyoré honó báiye gail nodiyó, gollot ódde óile dahái diyó, buzáibolla kucíc goijjó, dhairek maa bóin dóri ar gail nodiyó. Kiyólla íba gorédde hammán golti ódde óile tuáñrattú tulí dóra foribó, dahái diya foribó. Ar íba gorí nozané bóli íbaré dhairek maa bóin hoborot bazito nodon, hoborot sánot táito nodon, héndilla befuda gail, beruddó gail nodiyó, meherbani gorí Allar waste. solla mocora ettefakor sáte Rohingyattu zeto dhila organization ókkol asó, átiyar organization, political organization, hár tokka tokkar de asé depart ókkol beggún milaiyaré tuáñra one platform or mazé de asé table top ot boiyaré de asé tuáñra solla mocorar sáte ham goró. Allaye de asé Rohingyare zobindar banaibó, zobinor malikdar banaibó, Arkanor girós banaibó, Rohingya koume Arkanor zobinor mazé hókumot kaim gorí faribó, Rohingya koumottún foriyar gulamir tola atta há no foribó, lati mutki há no foribó, zulum há no foribó, azadir zindigi, kúcir zindigi Rohingya koume gorí faribó de yián acá ummid lager mor báiyain. Toi golloti hodin bilkúl no goijjó. Toi yar age añárar bútore beci golloti ókkol ónor zoriya. E de asé háñtta maille furi mas moro hoóde, ódode nizor koumor bútottu zulum hái nizor koum beci mori giyé de, furai giyé de asé. Toi Allah taala tarare jannator mazé de asé Ferdusor alamor mazé zaga nosib formok, bekosur mozlum zati. Zulum háiyaré hár mikkattún mori giyé de asé. Arkanor zobinottú zulum háiye, Mog Bormar zulum háiyore mori giyé goi. Toi tarare de asé Allaye cóhidor doroza douk. Yar baade nizor koumor bútore nizor koume no boniyaré hodún golti gorí gorí endilla sai sai hodún manúic mari félaiye de. Iín ó de asé Allaye de asé tarare cóhidor doroza douk. Ar zetará zulum goríyaré endilla maijjé de asé, tarare yó de asé hedayet douk, rahámot douk, endilla zalem boniyaré nizor koumoré zatire zulum no goríbolla. Te Allah taala beggúnore de asé toufikor madda douk buzíbolla buli. Sóiyi sóiyi de asé hók tuwa de héndilla torika loiyaré, tuwai fare de, hók tuwai fare de torika loi nizor zatire izzot goríyaré nizor koumolla hók tuwaibo buli, azadi tuwaibo buli acá gorír. Toi eddúr óile rakír mor báiyain, hotá ekkán bec.